Ini dia wajah-wajah takut. Ini dia kaka, ini dia. Hai, guys. Jangan lupa pakai masker, guys. Hah? Lantai 7 tu kuat. Lantai 7 seng bisa urus. Beta tadi di bawah ya, kayak gini. Lantai 7 kuat, Om, e? Wih, kuat skali. Dia sampe bunyi ya, begitu. Paling kuat itu. Hah? Lantai 7 tu kuat. Lantai 7 seng bisa urus. Beta tadi di bawah ya, kayak gini. Lantai 7 kuat, Om, e? Wih, kuat skali. Dia sampe bunyi ya, begitu. Paling kuat itu.